Juju ar patturu turu arekbar The Jummo Times-o toppettun. Mui loge agon Joysen Chakma. Ami Mizoram berani enat solat ei 50 bojor je sonali bojor Chakma Autonomous District Council-ot pala or. Se poidene icche ama mai ekko muluk gorba ami peye, je nahi Chakma Autonomous District Council-or Chief Executive Member sir loi ami hoda batta parjar guribatte jebong. Te amar ei je topic obo, je amar je mul bishoyan obo, siyan olode ei Chakma Autonomous District Council-ot je 15 Finance Commission age, siyan hinguri tara funding pan, central government-tun pan nahi state government-tun pan, se poidene ami tattun hoyekkani hoda batta parjar guribatte jebong. Te bego poilim sir, Jummo Times-o toppettun mui juju a patturu turu gojang ar mui congratulation janang je tomar ei sonali bojor, Golden Jubilee je tomar 50 bojor oi jeyegoi, se poidene mui patturu turu janang sir. Te mor proshno obode, pujor obode sir, je 15 Finance Commission jiyan age, jiyan nahi central government ba state government-ot ekka judi ama maj judi tuli para, tuli dhurile huji obong sir. 15 Finance Commission ho, Central Finance Commission. Bharodo Songbidanor Article 280 onujayi agede prottek 10 bojor por por ikko Finance Commission bobo. Te se Finance Commission-or India revenue sharing-en between the central and the state ta thik guribo. Sen do sen, se provision-anot aro bana state government-oi noi, including up to panchayat. Hintu amok obar bisoy olode, jokkene se constitution-o amendment gocchon se article-o, Autonomous District Council-un sokke bad jeyon. Autonomous District Council-unore central revenue sharing bile Finance Commission-e gori dibo gurinei iyo song nei si. Still nei. Se article-lo judi amendment oide oi sokkene te obode. Hintu idu Mizoramottun Autonomous District Council-une birat ekkan movement ami saleye ekko somoy. Ekko somoy do ami hoide ekko de direct funding-o nang de. Ei sei onei. Te central government-e yo hono convince oyede, Central Finance Commission-e rural local bodies, panchayat, urban local bodies, je municipality ittadi, town committee, sigunore porjonto recommend gotte, why not Autonomous District Council? Se iyegan oinei, ekkunu Sixth Schedule je amendment obar age, se loge borei dibar hoda soler. Iyo song pass noi. Ta sen jehetu almost central leadership-e goda iye, bureaucratic level-ot do se practice-an sot je golot roi jeyegoi, uno roi jeyegoi, sen tara convince oyon. Senotte 15 Finance Commission-e yo recommend gocche up to Autonomous District Council-unore dibette. Ta sen hendokkuri sanction oi, sidu Panchayati Raj Ministry-tun iye onei, ta idu state government-ore sanction don. State government-e amare nuo guri allot guribo, tara jokkene sanction dibek te ami pei di. Sen gurinei direct bile ama idu tenga somibek ki, sen dokke hono provision nei, bobissote obodeyo aja no gorong. Te sir, mor arekkan pujor thebode je 15 Finance Commission jigun tengagun agon, sigun hi tomar ADC headquarter-ot lungegidi nahi bana ei village council ba block level-ot, hun level-ot ei ai, eje ai se tengagun? Village level-ot o age, sen alada gurinei recommend goron. Tara data collection goron, hon village-ot population basis-e iye, developmental gap, dokkene criteria onujayi village council wise-o goron. Ta se tengagun eleyo je district council through dinei ejon. State-o idu ebak, state-or nodal department, idu local administration department hon. Tara through dinei ta district council-ot ejon, district council-e village council-ore de, village level-ot. Te sir, tui jemon hole to hoda mujim je direct funding jiyan age, 15 Finance Commission jiyan age, isan ami direct pedong noi, ajayo no goror. Te mane isan haronan hi ekka hole huji om, sir. Tumi so, direct funding, Bharottan ekkan birat des. State-or ijeb pani raganayo je bujuman osubide. Tasara Bharottan ekkan federal system of iye do, government do. State-or certain amount of power age, central-or age, amar iye, seven schedule-ot goda bhag gocche age, state power, central power, concurrent list, state list, central list. Haje sigon sigon pocket-ot central government-e siddur gurinei finance ho, onyo bepare ho, involve onagano osombhob. Ebong central government-e noyo sebo siddur. Tasara finance-or ekkan system age do. State exchequer-ot jigun somibekki tenga sanction onei state consolidated fund-ot, sigun on daily basis sigunor expenditure-an RBI-e monitor gore. Ekkunu sendok guri direct judi hina hoi district council consolidated fund-ot judi soman dide oi, small unit district council, eh? Ta siyen RBI-e hina hoi monitoring goranagan, state edu judo gurinei treasury hulonagan, eh? Mor mone hoi je osombhob. Osombhob noi, practicable noi di. Jen central government-or ikko high official-e more jen hoye, impossible te no hoi, not practicable hoye de. Pattur duro sir, mor arekkan pujor thebode je sir, je tui hole je idur CADC government-or tuiyo education jiyan age portfolio tui hold gorot, te mui ese education-o bepar nine tottun pujor guribatte jem, je CADC do Changma okkore, Changma oja pade, Changma lega sigan. Te se poidene mui pujor guribatte jem je idu hun alaj obdi Changma lega ba Changma okkore sigano oi? Idu primary hoite up to middle, elementary stage porjonto, up to class 8 sige oi. Prothom ami arambo hocche de 1994-ot, sokke mui education EM elung. Se, the Chakma Autonomous District Council Establishment and Regulation of Primary Schools gurinei ekko ain baneye ami. Se ainnot Sixth Schedule-ot o age, amar curriculum ami thik guri pari, iye guri pari gurinei. Se provision onujai ain banenei ami thik gocche de Chakma lega ami introduce guribong. Te se por por middle school-o amare hand over gocche, entrust gocche state government-e. Te middle school-o ikkunu ami hobor pei up to class 8. Te jehetu ama under-e up to class 8, why not? Hittei hi nang hoi class 8 porjonto no porana. Haje class 1 to 8 edu bek school-ani song gurinei pora oi. Sir, mor arekkan pujor thebode je tui hole bana class 8 obdi. Te hitte high school ba higher secondary school-ot ba college level ba university level-ot hitte ami Chakma okkoran ebo song develop guri no pari? Ei Chakma okkorun, Chakma boiyun ami esi high school ar higher secondary school-ot ba college storot ami tarare ami iyo sol guri pari, san hi uddog ni pari ba hi initiative loi pari? Initiative do lona usit, onayo usit, matric porjonto. Te siyot hudukkani technical problem jen age, amar hobor pa poribo de, Chakma bhasagan, language-an, ami onekei hobor no pei. Central government-or census report-ot Tripura do Chakma bhasa bhasi manuj nei. Mizoram-ot do nei. Nowhere in India. Hittey siyen state government-e siyenore recognize no gore de. State language hijebe recognize Mizoram-ot do noi, Tripura do balok dur tumi ujeyo mui hobor pang, hintu iyo song no oi. Kajei siyen odo gele malen, curriculum banei de malen. Sen do sen state government-or support ta poribo, political will ta poribo. Te ama torobottun ami huddur iye oye. Amar literacy huddur develop oye. Sen ekkan question age. Class 10 level-ot, college level-ot, sen dokke hi high literature amattun gorei pacche ami. Sanye writer agon. Ikko boi banebong gurinei hode, de ikko article lage gurinei do ekkan language siddur level-ot do golle do pare, hintu sittuman standard je obode mui mone no gorong. Haje amar moddhe iyen je ami ami lugo lugi gorana gom noi. Amar position-an hobor pana usit. Mui do jiddur hobor pang, amattun ikko full iye novel-o nei parapang, Changma hodadi. Kobita, gaan, otale iye agon. Te sir, tui jemon hor. Sen huddur develop oye amar literature. Te se input-tan hi nang hoi, emon ki translate literature-o amattun nei. Okay, own creation no jani di ai. Te Rabindranathor golpo gucchobo porjonto ami iyot translate gori no pari. Kimba western hi nang hoi literature jeni age, ikko boiyo amar translate gocche age nahi di. Okay, own creation amattun settuman nei. Je literary, literature dik degi ami je baluddur tole. Isanoi sir, mane mui pujo guribatte je me ai, je amar literature-an hingi ami develop guri paribong, je tui hole manuj nei ligi, te amar jigun ikko nuo thombagun agon jigun lega ligi habil. Tarare ami hinguri utsaho di pari ba tara ami je government-ottun ami hinguri tenga di bolabol di pari je tara aro, tara financially hinguri strong oi paron ba doromor oi paron je tara aro boi legon. Te sei loge loge jade se boiyunu publish on para, jemon ille amar Tripura rajyot amar manbola je montri age Santona Chakma, te amar je Anganwadi center-ot jiyan age, siyan Chakma oja pat te nigileye okkor jigun agon, sini nigile. Te amar je Mizoram government-ot tumi to CADC-ot tumi ago, te hi mane siyan hinguri ami develop guri pari je tomar government-o toropottun? Government-o toropottun CADC-t do amar fund age, budget provision ragele ami pari. Te ikko mui aro gel bojor ami ikko The Chakma Autonomous District Council Publication Board gurinei ikko ain baneyong. Jodio sen sibe iyo song governor-or assent noi, governor-or assent ole gazette notify obo. Ta siber maddhome Chakmar boi jiddu legiyede daksat, sot provision agede, Chakma Council-e publish guri dibo. Sen do sen, sen do bana government support. Hintu amar mindset-tan sob somoi judi je state-ot ami thedong sat, government-e amare hi der, government-ottun hi pelong, sen pujor guri guri thanagano do sen thik mui healthy mone no gorong. Sen je mindset grow onagan. Ami hi gorir? Sen ajol de. Mui dekkong amar emon ekkan hachchek, ini je hohi gorana gom, jate se hachchekkani homi jai. Amar labotte, te tamute tamute laja laji golle je gunuar poribo. Mui dekkonge age Chakmagune cassette banele, edu council-ottun ami banei dong. 400-500 baneleyo hiniye nei. Ekkode subsidize rate-e dileyo hiniye nei. Hintu Hindi ganor cassette, Ingreji ganor cassette, ekkan 200-300 ole malen Homola Nagoranot doganot eboyo puroi. Changma gano cassette ole malen bojor tige teleyo beji no paron. Why? Nijor jinissen, nijor sompottan ami manjo inire hitte dam di. Changma boi publish gottok. Hon publisher-e publish guri dibo? Honna age ajkal duniyet, nijo tenga gunoar pele pelei. Orthat, te ekko boi publish golle ami hini. Changma potrika ekkan no sole. Hintu Ingreji, Hindi, Mizo, Bangla thik se pori. Changma potrikani Hindi amattun hittey hobare sen. Se hacchekan jedok bulo no bodole noi. Ei honna guri dibo, honna guri dibo, government-e honna guri dibo, sen do jedok bulon tebong. Sahittor unnoti obar nei. Olonga dibe guri Changma, siguneyo ama jinissani ami kodor no guri, dam no di. Ekkere madebar obbej nei de manucchoyo Changma boi ole hine na usitte. No hinon. Te hoi bojor song sorkare guri dibo? Senor somossaganor somadan olode ama hacchekkan bodolana. Ama jinissenire ami judi dam no dide oi, pittimiyan jedok bilon debo no obo. Sen somadan agede, permanent solution agede sen. Government-e di ikko thela dibo de ai. Hono ikko majon manje bile, ikkuna dan gorong, somajotte e boibo publish guri dong. Hoi pare de ai. Lekhok hoi bile, dabottun lekkong hinang hoi. Saba okkorot mo boibo sang. Hintu hoibar guribo? Sibe judi sabenei judi hinang hoi hiniye ektal thedak. Tumi hole bichon no jeba, Aizawl-ot homedi 10,000 potrike solede. Mizor potrike, Mizo boi ole malen hinonde tara. Te jehetu beja jar, ekjone seno ekkan talent age. Hajar talent teleyo guno ar pele pele hodokkon porjonto se writer-unor, kobigunor, se publisher-unor hoidin tebo? Tarayo, amiyo human being. No tebo do. Hintu overall Chakmagunor hacchekkan bodola poribo de. Nijor sompottigani dam denagan. Lega madebar obbej no teleyo mor nijor literature-otte, ama Chakma jador literature-otte obo 50 tenga hinong. Se mindset-tan, se ana poribo de. Hintu no eje. O tale pattoru turu sir, te tumi do sunila saro hodani, muluk muluk hodani, je amar je Chakma boi jigun lega legi habi lagon ba jiguni agediyo jemon saro tuli dhorilo je Mizoramot ei CADC-ot tara agedi gano cassette nigiledak. Hintu se gano cassette-tun tara no hinon Chakmagune. Ar je Hindi ganun tara age cassette nigiledak, siun tara 200 tenga, 300 tenga oleyo tara hinon. Senette mui hujuli guribatte je tarare je ei amar Chakma jigun lega legi habil ba jiguni tara ham gotton ei amar jattore ujei nibatte, tarare tumi hamakkai tarare bol do, tenga bola bol, joddur odo sat tumi tarare hamakkai bola bol do. Ei hodan hone mui arekbar juju ar pattoru turu janang.